4. Dificultad para arrancar el motor. Si al encender el coche notas que cuesta trabajo que arranque, especialmente en frío, puede deberse a que el sensor MAP no está midiendo correctamente la presión del múltiple. Esto impide que la CU calcule la cantidad exacta de combustible para el arranque. 5. Humo negro en el escape. Cuando la mezcla es demasiado rica o exceso de gasolina, el motor quema combustible sin oxígeno suficiente, produciendo humo negro en el tubo de escape. Este es un síntoma directo de un sensor MAP defectuoso o con lecturas fuera de rango. 6. Tirones o jalones al conducir. Si sientes que el coche jala o da tirones al acelerar o mantener velocidad, puede ser que la CU esté recibiendo datos inestables del sensor MAP, haciendo que la mezcla cambie bruscamente entre rica y pobre. 7. Luz de check engine encendida. En la mayoría de los casos, cuando el sensor MAP falla, la computadora enciende la luz de advertencia del motor. Si conectas un escáner OBD2, puedes encontrar códigos como P0106, P0107 o P0108, que indican problemas en la presión del múltiple. 8. Ruidos o detonaciones en el motor. Una lectura incorrecta del sensor MAP puede alterar el avance del encendido, provocando detonaciones o golpeteos en el motor, lo que algunos llaman pistoneo. Esto no solo genera ruido, sino que también puede dañar las válvulas o los pistones si se ignora.